de salir a trabajar, escúchame. Conmigo, vamos a hacer plancha. 1 minuto. Si repites este ejercicio 4 a 5 veces, haces un trabajo abdominal perfecto para empezar tu día. Vamos, ahí. Contamos. 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42.